No. Correct, my guy. You don dey reach house now. Drop the smoke. Match am. See your body, heat dey do you now. You need to pull your cloth so that breeze go enter your body. Confirm, confirm. I dey go now. Maintain your step o. Hey, wait. Wetin you wan do now? As big as you are, you wan open this small gate for yourself. Guy, go open the big gate, abeg. Na big boy you be. Correct, correct. Guy, wait now. Wetin you wan do? As you don open this small one, kukuma open the second one now. Eh? Use your brain. Guy, wait, wait. See the two gate now. This thing go fit scratch your body. Just maintain yourself. Yes, yes. Package yourself. Make it no wound you. Package am, package am. Make e no wound you. Make e no wound you. Correct. Emele go on now.